Dis mar go léir agus fáilte go dtí chlár le inmh. Sa studio gom tá Ciara Ní Bhroin. Dis mar go Ciara. Dis mar go Tony. Agus Ciarán Ó Muirí as Níor FM 9.3 Banastór Níor FM. Dis mar go Ciarán. Dis mar go. Ciara ceist a gom dúirt. Tá ort scoil Gaeilge a bhona. Gá ceist. Cén áit agus cén fá. Go bra. Dúirt an rineidechas sin nuirí go bhfuil siad a géirí scoil nua ó oscailt le freastal ar na páistí ó caintar Marino, Droim Conrach agus Cliath hain. Agus tá Gaelscoil na teoranta sin an eagraíocht len bhfuil mise ag obair a géirí scoil lán Gaeilge ilcredmhacha oscailt, agus dúirt an rineidechas le deireanna go bhfuil an scoil sin le hoscailt in All Hallows, so sin an coláiste tríú leibhéil atá idir Droim Conrach agus Oscailí Gréafa. Agus an bhfuil éon mar a déir for problem a gut leanaí áil. Ní léon aib agan buíochas le dia tá ansim ag Pobal an caintar sa cinál seo scoile faoi láthair caitheag na pátrún ar fad anamnacha a bháilú ó Hailí sa gceantar bhfuil sim acu sa cinál seo scoile. So tána céadta anamnacha agan agus táid andócasach ach nílach seachtain fácaí agan sulagurfar an tíirtas isteach chuig an rineidechas, so caihamid neart anamnacha eile a bháilú le cíntu gur scoil lán Gaeilge a bhéá oscailtí manfóver. Agus an bhfuil múntóir agus? Ní léon múntóirí agan faoi láthair mar níl muid cínte gur scoil lán Gaeilge bhés a goscailt. So deireadh an rion linn inis i gceann rion seachtainna cén 6 scoile a bhés a goscailt, agus an sin bé na pátrún, well, pe pátrún a airíonn lo leis an scoil bé siad san a géirí príomhide a ceappa agus a ostú agus an sin múntóirí freisin. Here a darn tú níl sé Jackar daoine a Bhaile chun páirteachchas a Gaelscoil. Céir faoi in Immercic an míon mór an sa ceantar? Tá deirtar gur bláitlaí a haon ceann den na ceantar smú bhfuil éanna nua ina gcónaí an, so tá sé an tábhachtach go bhreastal líonmuid a riochtanis na níní sin. Agus tá aníireacht ar bun ag an dulí bhaim ar na daine sin agus iireacht dhéanamh a sppraige chun a gcuid gasú a chlóirú leis an scoil. Bhí cruinú agam le eagraíocht a bhíon sa play leis na hÉireanna nua New Communities Partnership agus leir mé leo tá bilóga agan i deangacha éagsúla so na teangacha is smú leirítar in éan Polanis, Rúsis, Spáis agus golóir teangacha eile agus scapan muidí sin simúil, mar tá 6 taithí agam trasna na cathrach an Gaelscoil in Chicór agus tá páistí teacht ó na communities nua mar deartha tá sé simúil. Céir faoin forganmh an gcaid sé bheith taringtach de tuismothirí. Sílan gúil sé sin an tábhachtach agus tá go leor ceisteanna ag na tuismothirí tuisgur scoil omláin nua a bhés a gceist leis an scoil seo, so tá rion tar éis rá go nosclóigh sé ar bhein seadach in All Hallows, agus an sin deireadh siad linn inis i gceann cúpla mí tásúlagan cén áite mé an scoil bhún. So seans go mé sé sin góir de All Hallows na seans go mé sé in áit cínte eile. Agus is Comórtas atá gceist an sin. An é sin rud nua? Tá sé cuiseach nua tá sé sin ar I bhaiminis ag an rineidechas ar fá riont blianta mar tá ceapan siad go bhfuil sé antábhachtach agus ceapan hain go páirsan go sé antábhachtach go bhfuil go ag na tuismothirí gur féidir lo san ará seo an cinál scoile so étas agus seo an 6 scoile gur míon linne dargcuid gasúir. Agus céir faoi an meón atá ann ó thaobh an Gaeilge de an glisin tú stuff dúilteach riomh? Ámanta cloisian muid stuff dúilteach ach tá sé an éasca daoine a sppraige I dro scoileanna lán Gaeilge mar tá go leor taide déanta sa látáine bhain maidir leis na buntáistí a bhaineann le tuimidechas nó immersion education agus leis an dátheangagus. So bé páistí ag fágáil na scoile seo agus bé siad lífa in Gaeilge agus I méile agus beidir go mé cúpla focailach I deangacha I deanga eile. Agus uaireanta bíon tuismothirí bortha mar níl siad nean cúnamh leis an obair bhaile nó ceistena mar sin. Cad a dearann tú nuair a glisin tú é sin? Is ceist an
anmhór í sin a bhíonn sa golóir tiismóirí ach gur éis tá sé go golóirí de chur ar súbhnas mar freistalíonn nócha cuaig faoin géad denna páistí a rastalíonn ar scoil na lán Gaeilge tagann siad ó hailí nach mín an Gaeilge á labhairt ar faon léithúil. So bín antaithí ag na tiismóirí ar na ceissan seo agus an obairháile a thugann siad do na gasúir an phríomhhaim atá leis an obairháile sin ná dul siar ar na rudaí atá clúdathe le linn an lei. Agus go honúil bíon an méid sin Gaeilge ag na gasúir héis coppla bliain ar scoil, go bhfuil siad ábailte an obairháile astrú do péidan atá ag cabhrú Somália chuig an tanga baile Polanis nó Berlin ó Péitanga agus an sin an ceist a bhíú don na tiismóirí. Agus is é sin na bearlóirí, céir faoin na Gaeilgóirí, bhfuil is bhfuil mór an Gaeilgóirí sa ceantar? Yeah, tám tar éis castal le riint daoine agus an cuiste atá agan tá meascán ionach agan sa tá cuiste tiismóirí ón gceantar agus tá riint daoine agus leironn siad Gaeilge leis na páistí, tá riint daoine agus leironn siad Polanis, Rúis, Béarla sin taile choáin leis an iní atá agus so tá meascán ionach tám tar éis castal le riint daoine bhfuil Gaeilge acu ach tá golóir daoine nach bhfuil Gaeilge acu. Agus céirt faoi chunasatá cuasaí i ginearálta ó thaobh an cuasaí Ghaelscoileanna Teo is cehanlóm go raibh fás mór ann beidir san nóchadaí nó an am sin bhfuil si fós mar sin nó? Má bhreaíonn tú ar na statistichaí tá líon an altaí ag méadú bliana ní bliana rud atá andóchasach. Is dóigh bhfuil níos mú taide a mthann sin na léiríonn na buntáistí a bhainens leis an gcineál seo scoile. Agus in nuas ar sin tá anam maith ag riontáid den na scoilna sa tá meas ag an Pobal orthú. Cumáile sin má bhreaíonn tú ar líon an altaí tá sé sin ag ordú agus tá Scoileanna nua ag oscailtí gceantarcha nach mór gach blian inis. So faoi láthair tá mud na géirí Scoilna lán Gaeilge oscailt an seo im lá Cliath so i gceantar Marino Droim Conrach blá Cliath hain. Agus sa tíomh deisceirteach den cathair freisin so stilargan bailíon an éabhar agus híos a ggurcaí i mbaile an collaigh freisin. Agus is tócha bhfuil glisin tú go mín blá Cliath beidir an áit is láidre ó thaobh an Gaeilge Teo. An é sin ceart má tá tú freica déir na Scoileanna freisin? Is dóigh go bhfuil líon an ord Scoileanna an seo im lá Cliath agus tá an éileh ar na Scoileanna sin agus má bhreaíonn tú ar na statisticaí fuc na Scoileanna sin go honú le dúil tú le golóir chaile tuis nach bhfuil golóir spás san é acu. Cinnte, agus beidir chun don ceisttearnach a ríis má tá tiismóirí géisteach agus tá siad san na smaoine faoin cad é an áit an scoil is fearr do a fáistí agus donna cheantar a bhfuil tú nán cad é an rud is fearr bhfuil tú nán a rá lo chun iad a bhela sa tró sin. Sílam go bhfuil deisíntach an seo do haile a bhfuil sim acu sa gcineál seo scoile, so bé an scoil ilcreadmhach, bé na páistí lífa san Gaeilge agus sa Méarla ar aon agus iad ag fágáil na scoile, bé na páistí ag leanúnt an curriculum a bhíonn sa leanúnt ag gach scoil sa tír san ní bheith aon rud difriúil faoi, agus tuisgur scoil uair nua a bheith an, bé na tiismóirí ranfortach an céad lá, so is iad san a bhéis ag ranú é de scoile na báistí, is féidir le bheith ar cuiste na tiismóirí, agus bé gachrod uair nua agus bé gachrod an dearfach ón tús. Ceiste gom dit Ciara, a raibh tú ag caint fí ar le aon duine as an rialtas nó teachta dáile? Rinnemuid tá gá leis na teachtaí dála ar fad ar Twitter agus bhí me ag leirg takeíocht wahab. Rinnemuid tá gá leis na polatóirí ó na pórta agsúla ar fad, mar agriocht tá muid na nabh fola túil agus rih an toghcán bhí rint polatóirí ag taú linn agus ag taú go láidir linn, so tásúla an go leannach sé sin inis agus an toghcán thart. Agus tá éise gom go bhfuil Gaelteachta i Clúndalgan bhí mé rinne mé chlár as sin ars í Crónán. Ach an bhfuil éon Gaelteacht eile sa timpeall ar baile á Cliath?
Níl éon gailtecht ifigúil imrát lia ach tá an gailge an láidir agus tá rionntá áitci gur féidir leat gailge a leirt agus a úsáid. I gceantar Marino Droim Conrach blát lia a héin tuis go bhfuil coppla ollscoil agus institútí technoliaachta bhog an gailge láidir agus go háirthe le coláiste fóric fog gailge golóir daoine sa gceantar haar timpeall ar an scoil. Carcolór Ciara, Cur míle mágad. Cur míle mágad. Agus gnáirí leat, gnáirí libh si go léir. Cur mágad.